Kardom kadokave aphanta neli channel along nangliphan varkamlo. Labangso video neli reaction ke-enponji lake neli ning kedok nei a-channel, neli ke-subscribe dun tang a-channel along pensi neli reaction enponji. Labangso channel along video lang mepikpik, nanglitum non het jongsi labangso ke-upload la, ke-upload pen neli sitame endun phitsi, athe neli subscribe det apotsi notification longdunsi video ke-upload pen long-un phitlo. Ansi labangso neli channel along reaction video channel along nangliphan puthot avan pithulo. Lason thakthaksi nangli sitame labangso a-video official channel along tame humri ikra subscribe iknon. Anlo pote notification longsi video lang long phitphitpo. Lapen tingneri labangso neli channel sitame nanglitum subscribe vektu, lapen press the bell icon, lapen notification kelongverji aphan. Anlo tangte neli labangso channel along neli nanglitum aphan video nangke-upload pi pen nangli sitame lang long phitphitpo. Neli nangliphan promise lo, kaike sitame ning kedok a-video nangliphan, neli ning kehang a-favorite a-channel along pen nangliphan nangvan pibompo. To tangte neli la-an kesoi dam, kepaningje dam, ajir pading dam dilo, itum a-video le pangcheng lonang, athe nanglitum ta labangso video kelai aphansi chonghong pronglo pusi ning thilo. Tangte labangso video le pangcheng pon lonang. O, lapen ephong neli nangliphan choningrilo, lapen nangthanlo, neli channel nangli ke-subscribe tingneri. Lason thakthak a-video kelang me, kelang me neli nangliphan nangvan piverji aphan subscribe non, press the bell icon non, anlo pote nangliphan neli nangvan piverpo. To tangte a-video le ilitum pangcheng pon lonang. Labangso video kecheng pen kejut an neli thangta ningje-un pilo, athe ningje pulote nanglitum distraction dokok tahai. Okay? To tangte a-video pangcheng pon lonang. Lahelo video ke. Lang mesen di. Lapen neli sitame non kelang chenglo. Wow. Video kelang mesen. Wow. Apa film? Nanglitum sitame lason video bonai ponnon. Nanglitum nang video pathai non. Video bonai non. Neliphan nang-send non. Ante nanglitum video tame labangso channel along. Lason jo, non neli ke-subscribe dun a-channel along a-video neli ke-upload sonsi nanglitum aphan a-video ta neli reaction pi-un. Lapen first tame labangso channel along nanglitum kethek ponnoi ke lake, akai tame reaction video thek pon lake an tame neli ke-subscribe dun tang a-channel pusi thek pon long chot dak. Lapen neli ke-subscribe dak ekdom keme keme a-channel si neli ta subscribe dun. Nanglitum aphan interesting video nangvan piverji. Nang hotha kadokave ta ko-an ne kepalang me. Lasonsi ilitum kadokave ta video bonai palang mepikpik ni. Anlo pote to video tame viral dam. Wow. Lang mepik. Nanglitum laso video langthulang pulo pote official website, official channel neli hala link along description ni ponlo, labangso to hori non. Lapen first time laso channel nanglitum subscribe pi non. Anlo pote nanglitum video lang long phitphit. Ta neli labangso channel along nangli subscribe dam, neli channel aphan subscribe dam, neli channel along video lang ladak pi pinchong ri dei ta. Neli channel along ta video lang vertu. Athe nanglitum neliphan ke-support dun ke akenangsot. Non neli neke labangso video, labangso channel aphan neli ke-support dun thakthaksi, subscribe dun thakthaksi. Neli channel tame nanglitum support dun non. Ana video nanglang non, anlo pote. Lason athak ansi kelang me video nanglitum aphan nangvan piver pu neli ta. Ito kadokave tame video kabonai tame hedi ining arong bang nang si nanglang bang do-olo pote ning arong. Lasi kelangdun aphan langdun vek nangji, non neli neke laso video kelangdun thakthaksi. Nanglitum tame langdun nangji anlo pote hala video bonai tame ning arong pi. Langtha jo nanglitum aphan ko-an ne a-video kelang me ilitum aphan vanpi. Lasi comment sa pidun apo. Labangso video kaike ta reaction bonai dun ke labang ke, labangso video, non labangso video ansose kepachethang thuji aphansi neli le reaction kebi ponlo. Lasi neli ning kedok a-channel an, ke-subscribe dun tang a-channel an a-video si neli dak la reaction bonai ponji. Athe lahai video neli ning dok pikpik. Langtha an kelang me. See? Tangte non neli nanglitum aphan labangso video alam aphuthak neli nanglitum aphan explain damdetlo, athe nanglitum ta langlonglo. Lasi nanglitum kopisi labangso video along pen kachini dam ma, lapen ko-an ma kelang me, lapen kosonson ma langmesen ni ma, koson ma nanglitum opinion labangso aphuthak kachini aphan neliphan comments along nangpathainon, itum comments along chingki pon nang. Lason thaksi asose akeme keme a video neli reaction along neli channel along nangkevanpi vanbom thekji aphansi neli un-an pen bor-ipo. Lapen first time tengne ri labangso channel alongsi nangli subscribe kelang pote subscribe ik vek tha. Malo pote neli labangso video, labangso channel along kabonai video nangli sitame langlong phit phitpo. Dei, kadokave ta, tumi thak me ho. Pini ke an ington lonang.